daginn knattspyrnu hetjur dagsins í dag. Velkomin á þriðja dag Norðurársmótsins. Þetta besti dagur lífs míns. Og við ætlum að fara að hefja þessa veislu. Og við ætlum að telja niður saman. 5, 4, 3, 2, 1 og byrja! Leifur, nú að bjóða þeim að björnum við. Valkonum. Tíminn í sjálf. Settur hendur. Guðmundur, bakka. Eftir, þú mátt fara framar. Guðmundur tekur. Rökkvið, þú komast upp framar. Við erum konum með kaffi? Já, við erum konum. Já, við erum konum með, takk. Sjálf. Strákar, Þórs þjálfarar. Þið mættist fara aðeins lengur út í hot, þið er rosa mikið fyrir hérna. Takk. Það er mikið sólinn.
Fókus! Ferðu hínu fram! Nei, Mímir, farðu fram! Mímir! Aftur á þessu! Rökki, standa uppi! Mímir! Hei, horfum á boltan! Daniel, horf á boltan! Daniel! Horf á boltan! Guðmundur, farðu með honum! Hei, fókus! Horfum á boltan! Arnar, ég mista markið að fauka ekki. Þetta er eitthvað pullin eitthvað aðeins til að feita eða einhverju. Augun á boltan! Horfum á hann! Flott barða, Daniel! Ísak, fram! Guðmundur, boltan! Dríf, 2, 1 og leiklokið. Þetta er alltaf þannig þarna með það sem er kjöfti. Erum við með saman 97 alltaf? Hvaða liðinu gaf þið líka? Eða gaf þið Keinamanninu sjálfum? Það er verið að skrifa leikinn. Við ætlum að hefja leika 9, 1, 2 og byrja. Flott, Jesse! Kom með!
Sigur, takk fyrir. Var sjálfur? Yfir. Snúðu komið. Flott, komið. Áfram, verður þetta! Aftur komið. Þetta í teig. Þetta passa teig. Já, áfram Bjössi. Aron sko, hann orð. Það var ekki feik. Áfram Dóri, farðu alveg!
Dóri! Stutt! Bjarki stutt! Dóri inn í! Dóri bara inn í! Bjarki inn í! Flottur Gunni! Já, Dóri farði! Dóri farði! Tommi! Bakka, Dóri Gunni! Dóri Gunni, neðan! Gunni neðan! Flott svona! Það Bjarki dansaði hinum meginn niður! Vinstri meginn! Á bakveg! Gunni, farið í hann! Já! Dóri farið! Tommi! Já, áfram! Spila! Flott Guði! Já, spila! Losa Dóri! Flott Dóri! Sendan upp kantinn! Flott! Bjarki lyftu! Já, Guði stel honum! Já, og næsta! Dóri farið! Flott Tommi! Farið! Flott Bjarki! Tommi meginn á Bjarki! Tommi finnst þetta! Já, áfram, stopp! Flottur Dóri!
Valur, Valur! Stóri farið sjálfur. Það er ekki komin niður. 3, 2, 1 og leik lokið. Flott Valur, hvernig leikinn? Hvernig leikinn þarna? Hvernig leikinn? Veistu hvernig fór hann var? Nei. Viki. Hvað segirðu? Við ætlum að hefja leika 9, 1, 2 og byrja.
Mikael, Niklas, bakki! Mikael!
fyrir þau ykkar sem eru orðin kaffi fyrst, þannig ég mæli með. En við ætlum að telja 1, 2 og byrja! Marían, Hilmar, come on! Yes. Aftur, come on! Jóa sig, ekki allir á sama stað! Nei, ekki allir fram, Heiðar! Það koma nýja! Bakka, Jóel, bakka! Og Björn, áfram! Hættu sig! Afskjóttu! Við endur rétt, við erum að passa þetta! Við bara það! Sigurður, parti! Koma, fyrir bakið boltan, strákar! Á víti! Bakið boltan, koma! Það er varið hérna! Koma, fram! Hey, bjóð sig frammi! Alltaf við er, koma!
Sigurinn.
Einn, tveir og byrja! Heiðir hefði viljað fá fleirkam núna.
pressa. Flott Jói og skot. Backa! Fljótt! Flott Jói! Áfram, áfram! Kemur pressa! Flottu Finnur upp! Jói, taktu upp Finnur, bara fram Finnur, bara fram! Ner och Leo! Áfram! Yfir á Finnur! Haukur, góður! Áfram Haukur! Eitt að bíða! Jói!
stöðið! Heitur! Hann var einhverjum mann til botnum, þetta! Hei, Brimar, Haukur, Kottu, einhver inn á. Já, Haukur! Já, aftur, Haukur, aftur! Fram! Okkur, Jói, okkur! Já, Jói, kemur!
2 og byrja! Kristall, dragðu út! Ekki yfir! Rólega Beggi! Yes, yes, Kristall Davíð! Aftur Jón, yes, aftur Jón, aftur! Kristall! Aftur! Jón, draftaði! Jón, draftaði! Kristall, niður! Beggi, upp! Já, Jón, aftur! Yes, Jón, aftur! Flott, Patrikur! Beggi, farðu inn, farðu inn! Gjörðu ég klart!
Tillbaka! Beggi, Bergur! Bergur! Koma hingað!
komið smá. Við erum með það með gamla, þannig að við hlaupa bara. Við erum með annan leik. Ég get ekki. Ó, ég verð í vörn. Ég er í vörn, ég er í vörn. Og byrja! Okay, press up, press up. Hey, kill that guy. Amelia. Ja, första man, kom on. Okej, roll. Okej, och spela. Aj, ska vi inte gå upp? Martin, hej, stå! Ja, gå fasta Rurik. Rurik. Ja, Kenny. Kill me off life. Kill me some off you going. Elbow on careful life. Okay, focus. Gå still. Oh, och du backar, ställ och backa. Det är alltid like. Gå fram. Vart i vörten det? Skjuter med, vart spela. Avram! Starkigt! Ja, Ruben, spela det bra. Kerry! Nej. Ja, okej. Ja, Leo, får du på den då? Ja, okej. Ja. Okej, vill nu. Klar med packa. Okej, bra. Packa. Jag får like nu. Hallå! Vilka fler? Ja, Leo, Kim är
Leo, strax in noodling. Ja, här har ni igen. Oj, ett. Ja, fram med Birgit. Stanna, Leo, spring nu. Ja, Leo, släpp in. Okej, Matti, passa. Atta, okej, Matti. Ja, Oli. Ja. Gå Marta. Ja, vinna. Oskar, i posten, Oskar. Ja, fint Oskar. Oli. Bra, Kai. Ett lös i ni. Ja, vattna Leo. Prata bra, Birgit! Kim, raken hij. Slaggar. Slaggar, we schieten leeg. Wacht samen, kom on.
vinna! Janna, byggt menn, sterkar menn! Takka! Stoltar, vem mat, flaskan ykkur! Vem maður, flaskan ykkur! Okej, stilla upp. Okej, stilla nu. Stoltar, ber framme! Spela centrum! Centrum, kom, 3 minuter! Vinna! Þarna! Já, það góður! Óskar, góður! Það er Óskar! Ég segi bara Anders breytum takk. Þessi, strákar, stennar allt í þetta.
Följ med att det är så. Och vi står här sida. Mattis, gå ut. Ja, sätta. Är du? Ja, fortsätta. Okej, stockar, vill du ställa borta? Ja, Staudis! Okej, välkommen. Är det 50? Ja, det är fint bara. 40. Välkommen. Tack för den. André. Bagen det. Fram. Stockar, han har fått bort fram. Men också så. Agda, känn honom. Ja, Kelly. Tatta kapten. Gå, kapten. Skott till kapten. Ja. Kapten. Bort till kapten. Ja, jag vet inte. Vill du spela? Ja, Henrik. Henrik kapten. Ja. Stanna. Still. Ja, fint. Akkurat. Och Eva. Ja, stor kapten. Okej. Hastigt. Sitt där. Kapten, spela. Ja, vi ser vi tycker. Okay, let's go, okay. Okay. Ja, stoppa. Sätta ner Andres. Stockar, vi ser in i munnen, vi får ett match. Ja, jag var kapten. Ja, styrk, kom on! Ja, vinna! Stopp! Okej, varsågod. Ja, Tomaris, vänta bara. Vänta. Okej, kom igen. Spring igenom. Ja, spring igenom. Akta mycket. Spela. Lars, spela. Lars, spela.
spela inte rätt, men okej, Kjartan. Vinna. Alla Larry, avfram. Okej. Kom igen, Stockar, kom on. Ja, okej. Stockar, gröna. Nej, backa. Ja, vinna. Bra, Kjartan. Bra, Sticky. Yes, Kjartan! Aktiv fram på rygg, Kjartan! Okej, för oss ut då! Stiger med! Kjartan! Kom Nej. Spela bara ut! Ja! Aktiv! Han är Ja, rulla. Okej, gas. Hast du die Show geguckt? So, dann will die Kleber hinnehmen. Vinna! Ja, vinna! Ja, aktiv går, fram! Inte bara ner! Kasta, ta det! Kasta! Ja, Kenny! Han är kastad! Ja! Aktiv! Vinna! Om mot Andreas, Är det stann för 1-0? Jo. Fokus! Kjartan år! Ja, fint. Känner bra! Bra, inte det! Ja, väl spela! Okej. Vill du spela? Micke, avfram. Ja, flott Micke. Av Marki! Henrik! Kjartan! Av Marki! Slåga stångt! Kjartan! Hej, vinna! Okej! Ja! Hej! Ja! Henrik! Höger va? Bravo, Henrik! Hej, kom då! Du får inte! Sitter åt då! Pressa! Ja, vinna! Nästi! Att är bra på den Kasper! Avfram! Igen! Där ska vi! Micke, spela nu!
Vinn aftur! Kjartan, kom igen! Kjartan! Hej så, kom igen! Laurus, over! Hinner mig! Micke, over! Så, hälsa bra! Hälsa! Ja, men så nu! Vi drar på! Kevin! Ja! Selvos! Ja, okej, förlåt, intressant.
Markvið! Oliver! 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 Getur við reynt að vinna fólk og halda vinna? Rekja fram! Rekja fram! Unna! Ekki þetta! Ekki vera náttúrulega! Hann er að spila! Magnús! Ég bóta hann! Rekja! Oliver, getur þú spilað Henry? Magnús, stattu upp! Næsta bóttu fyrir að byrja
Hei Selfoss, hei, vel tilbúin! Gættu maður, stefnir upp. Stefnir upp! Grattan og hálfmynda búinstu. Gunnar! Okej. Róbert, hendur á þér! Hættu lækjöndur! Það er löngu búið. Róbert, sættu sjálfsóla, hendur á þér!
Hier, kom ik op! Alli, er tíminn eitthvað í fólki að? Já. Það heist mig. Aha. Það er 1 mínúti
maður sem að notar heilan. Reynsla. Þegar maður haft okkur upp bara, auðvitað situr maður bara yfir. Hvað segir þið? Ekki neitt. Já, bara njótið. Það er svo mikið þegar þetta fyrir það. Já, ég veit. Ég gæði það fyrir. Spela botten! Afrond, kom op! Hej, vad käftarna! Kom in i! Ikke fyra! Axel finner sig, Mattsson. Ellie, för offside! Hanna! Elvar, kommer fram här. Efter Hassum. Tillbaka, Marta. Bra! Tullut där, Tullut! Fan är du med? Okej, Ian! Bra, Fanna! Nice! Varsågod! Bra, Sverre! Axel! Yes, fyra. Marta! Bra! Om vi hissar mycket så är det bra. Marta, Daniel! Jävligt, det är omordet kvar! Pressa! Till vad det är flott av det! Tack upp! Välkastare ut med botten! After! Okej, alla råd! After! Stara! Nice day! Bra, Martin! After! Fanna! Nice day! Kuster! After! Till vad Gert, Laurens! After! Master är med! Gabriel! Bakom! Nej, Gabriel, kom Ali! Vänster på oss! After! Gå fram! Gåte! Ut på botten! Tulle! After! Bra! Hjälplikar! Eifel och Wettling! Bra! Hanna Kundi! Slått Daniel! Hej! Framåt Daniel! Till nu! Tillfället!
Góður, sjálfur. Bæri, farðu með mig. Horfa upp. Ok, Matti. Wow! Aftur. Geggjaðu, Matti. Hey, einhverju var að minna með honum. Matti með. Næsti. Bökkum. Tilbúin, Lárus, tilbúin. Ég muna það í næsta randi segja við fjörðum að það er 7. Ían. Matti, farðu inn í. Matti, verður tilbúinn að skjóta og Matti kemur í. Elvar, úti! Hugrún. Passaði að kemur sendingin út á markmann. Aftur! Það mæta. Stressa! Áfram! Haldum áfram! Áfram! Gabriel, hann vinna. Matti! Það er ekki henni átt að rippa stjærkinn. Já, það er til þá senda fram. Passa hausinn. Bara sjálfur það, maður. Elvar, feita. Ég byrði það, ég er bara reynd að farlega með það. Starri, fara burt. Farðu, Elvar. Já. Það kemur vel spilað. Víkingur bara passa sig að stoppa þetta nýju. Ég heyrði því að það var eitthvað sæðin. Frábært bolti, vel gert. Kemur Garra. Daniel, Breiðblik, aftar. Aftur fannar, aftur, tölur. Þeir fóru og friðu það. Aftur fyrir skjöður. Fannar, kontrollar. Já. Húni, búið til kassa. Það er Það er skjössaður. Flott, Lárus. Þú fengið hann aftur. Það var strók, passa mann aftar. Bökkum á, bakka Breiðblik. Matti, kom aftar. Bara Gundi, Fari, Lárus. Flott, Matti. Ok, myndinni. Fanna. Matti sér um hann. Matti með. Elvar!
Skipta bara út á það. Daniel, komdu bara með hann. Sami fóttur. Barðíja, Snorri! Koma Eiþór, Ákveðin! Kapíjan! Ganske! Sundurlárus! Gott, Lárus! Barri, til Barri. Tilbúið, Breiðablik, fyrir aftur í þér! Yfir! Mæta, ekki allir! Gott, Daniel, aftur! Strákar, fylgist með í kringum okkur! Hei, áframlingar! Hvað er þú stressað? Breiðablik, koma! Aftur! Spila! Áfram Daniel, áfram! Sjúður! Breiðablik, höldum einbeitingu! Finnum menn! Matti, aftur! Það var í Lárus! Svöldum, heilsum! Breiðablik, áfram! Við elskum að grafa í holur og reyna að koma til þetta. Breiðablik! Vi må spela vår! Vända! Sen har rullat med. Strákar, koma! Elvar! Jón Grímur! Ha? Kom så. Hej med du. Frammi. Hörru. Hej. Allt är gött. Okej. 3, 2, 1. Ja! Kom igen, hej, Tinkan. Ja, fram i kött. Ja. Där är det. Ja, börja. Nej, bollen i kamp. Bara längre fram.
Einn, tveir og byrja.
Spila. Kom inn. Ok. Haukar, hvað er gula treyju lausar? Þarna þú að vera mér. Jæki! Einar, jæki sem þú. Emil, aftar núna, aftar! Hector! Garri, stækka eitthvað hérna! Aftar, Einar! Ísa var að svekja hann. Emil! Arja markið, Emil! Emil, hjá markinu! Markinu! Þú hættu! Hóla leikmann, Hector raftaði! Gera, fylgja vekk! Sísa! Ulmir, kom on! Emil Ólum! Ökka til þau! Gísli! Takk aftur! Darri! Takk aftur! Takk aftur! Hector, kom aftur! Hilmir! Haukar, finna gula treyju! Jaki! Gul treyja! Það er gul treyja!
Harry, gul treyja!
aftar, Jökull, aftar, og svo framalega Jökull. Stefán. Emil. Reyfing. Stefán. Jökull, aftur. Stefán, þetta er frammi. Spila Jökullin. Aftan Martaninn. Stíga í almenna pressu. Yfir. Stefán, aðeins neðar. Stefán. Byrja neðar. Já, Brimir! Já! Skynsamir. Brimir á fullu! Breytt. Stefán ofar. Sölvi og hægra megin. Niður. Hei, þú ert ekki að þetta. Brimir áfram! Jökull, takk fram á. Emil! Jökull, ekki hlaupa fram. Aftan með þig, Jökull, aftan með þig. Losa núna mann. Stefán, farið fram. Jökull, koti.
hægri kantur. Stefán, aftur þig. Kjafta, Þorgeir, kjafta hérna. Kjafta, Guðjón, kjafta. Þannig, Anton. Já. Stefán, fljótur, Stefán, undir. Þannig, farðu ofar. Nei, sjóða sig. Sjóða sig, Sverri, hei. Þetta er bara eitt hver. Fram. Strákar, Bjarnan, við erum bara að senda bort þetta einhver. Við erum bara út og þeir eru fram og skora nú. Guðjón, þetta Stefán, maðurinn hana, fljótur. Aftan Alexander, aftan þig. Alex, aftan þig. Stíga Sölvi, stíga, pressa. Já, meira. Mæta! Áfram. Nær. Ákveðin. Alex, spila. Stefán, gå dit. Guðjón, aftar! Varnamaður! Leiknum. Það er 10. Komur, það er laus. Verður alltaf. Hreyfingu núna, prófum okkur, Sverrir líka að bjóða sig, komið laus. Þetta niður ykkur.
Það er sko, núna eru, ef þetta ekki seinni þá leikurinn sem í gær. Sem það voru aflýst í gærkvöld. Það voru sett í hádegisliðinu núna. Það ætti einhver samt að fara að koma að leysa því af, sko. Já, ég átti að vera til korter í, sko. Já, það ætti einhver að koma núna. Takk fyrir. Það var ekki verið. No. Jussi.
Alexander! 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 Fram með Jakob! Takk til miðjuna. Og Bjössi. Upp að Norðurli.
Jakob, lyftu! För Akeli, störa dig! Ja, sorry, sätt emot dig! Jakob, pressa dig! Väl gert, Alexander! Ian Fannar, väl gert! Fannar Namen! Ut med båten Fannar! Ut med båten Jakob! Korli, koita emot dig! Hej, Fannar, Jakob, stråkar, allt fram! I posten, Alexander! Alexander!
Vel gert! Líkar, tekki inn í! Fyrir laus! Kemur, aftur! Breki! Af stað, Breki! Jón! Við vinnum boltan, mann. Við vinnum bara boltan. Hei, Jón. Allt í lagi, bara aðeins fljótari. Nei, við erum okkur í góður. Hverju eiga? Otti, þú erum að mæta góðs í hatt. Frábært skiptingar, áfram! Grímur, komdu! Gefum svo bara bolta aftan. Já. Ja, Marcos! Good job to Tilbúinn! Mikið einbygging! Nýttum verður að passa þau og fyrir teikinu. Go! Elma, go! Koma Jón, já, koma og vinnum boltan. Það er ekki alltaf leið út það. Boltingar og bara af. Haldur! Ég! Fram á þig! Með fráfram! Hilmar áfram! En settu til! Sjálfur Jón! Áfram Bjartur!
Aftan Breki! Já, Breki! Tekkaðu! Marcos, fram! Nei, fram, þarna! Hérna mig! Marcos, híkast! Flott, Hilmar, nei, þarna! Hilmar, þarna, ekki til hans! Ísak, passa mennina! Þarna, hotnið, í hotnið! Já! Fyrir mig! Jón, alla leið! Tryggum mig! Dættir inn í! Marcos, finnum mann! Breki, finnum mann! Marcos, finnum mig! Við! Okei, bóttar niður róleikundin. Við getum farað áfram að Hilmar, Ísak! Vel gert, Breki, frábærlega Hey, gert. hjálp honum hérna megin! Koma hjálpa! Ísak, hann er eins. Ok, Jón, lokar Ísak, þetta! Sé Hilmar. Ísak, þetta! Hilmir, það er híkast. Ok, Ísak, hvað framdæð, Ísak framdæð! Já, fyrir sjálf. Hilmir, þetta er næst, þú verður að hjálpa. Líkar, hjálpi honum. Var inn á. Já, reyfum okkur! Við erum bara að fá bolta, Blíkar! Kristinn, þetta var niður, takk fyrir með höndunum. Og spilum! Hey, Blíkar, reyfum okkur! Líkar, Hilmir og Markus, megi ekki vera svona háttið. Verða að koma sætt og boltar. Þeir. Jón og Ísak, tilbúinir! Jón, komdu! Jón! Þeir voru ykkur. Henrik að stað, ekki og látt í burtu. Ísak! Já, þannig með. Eitt okkur inn á. Ok, Blíkar, tilbúinir. Strákar, bjóðið til bílunum. Breki, fylgum hann. Kristur með þér. Ok, tilbúin, Kristinn. Kristinn. Markus! Breki, svo rálega, ekki mér. Gunnar Jói! Þau Bjartur! Rekta bara aðeins áfram. Aftur strókar. Kristi, já, það er gott að
Ari, kom út! Ó! Frábært, já, og komið sjálfur! Alltaf við Úlfur! Herri, höfði! Gott skorri! Frábært sending! Já, Snorri, alla leið! Kottu alla leið! Harry, við erum að hlaupa tilbaka! Frábært, Snorri! Hei, Íar, frábært, áfram með okkur! Hei, Engi, fara ofan! Harry, mættu alveg út! Frábært spil í hér! Úlfur! Úlfur, komdu! Nei, Ó, duglegur Ragni!
Ari tillbaka, fyrir aftan þig Ari, fyrir aftan þig, Úlfur fyrir aftan þig, Ari, sjá nú, hérna steinlaus, ég er á, Snorri, fara þinni, Snorri, nær markinu, já, Ragnar tökum, hlutina, áfæð sending, Ari og Úlfur, það verður að stíla okkur niður. Sjáðu stofnum minni, Fanna! Sáðu ekki orða. Sáðu ekki orða. Alla leið, Ragnar. Ari, Úlfur, hinum megin, Ari, Helgi. Ari, hérna út! Ari! Snorri, nær markinu! 3, 1, búið! Aftur í leikinn!
Vel gert, Róbert, vel gert. Vel gert, Róbert. Baik, mau, saca mano. Aquí tú. Suba mucho. Anton, saca mano. ¡Yomi! ¡Focus! ¡Maite! Sterk Devon! Nee! Hjälpa Nuna! Alexander Mia! Var Kjartan! Kvinnor!
Robin, kuksa. Stefan, du holdt i vör! Stefan, i vör! Evan, i vör! Máni, kom igen. Take him out. Pilla, Álvarez. Hey, Robert, do that! Robert!
vel gert! Vel gert, Jóhann! Vel gert, Jóhann! Þetta er frábært! Þetta er frábært! Miðja. Robby, þetta er maður! Alexander á lína! Meira vagn! Alfred! Flott! Arnó, kom það! Áfram, Björnunni! Hendur! Hei, sitta! Evan, yfir! 3, 2, 1, búið!
Gerðu! Þórdís og Katla, komið! Kantinum, kantinum! Stæla. Verður Glódís fyrir afstæði! Kantinum þinn, Hafdís! Þú mátt ekki þetta hendur þarna. Karen, þetta er kasturinn þinn!
Hafdís og Flódís. Kemur og tveim snertingum mikið. Það er vakandi. Hótt á múti. Jóndal. Senda. Á Erika. Senda! Senda bestan! Aftelfur! Haldís, stjóri! Þú vest í vörn. Karen, út að koma Beski og Erika. Þóldís út hinu kvartinu, sem Karen var. Fljót yfir. Haldís, sjáu þið fyrir aftan, það er enginn að detta eina. Vakandi aðeins! Kasta!
Oye,
frammi, Logi, frammi, frammi. Vartandi! Það er ekki boltinn að vera stopp. Þorvaldur, mástu stoppa boltan alveg. Stopp og svo stopp. Stopp.
núna notum við tækifærið, komum við kringum okkur og sjáum hvað verðir eru. Þannig að við þurfum að finna þá áður við byrja. Þetta hérna. Hey, man. Bravo, bravo!
Kom
Freysteinn, Freysteinn. Freysteinn. Hey, kom on, harður. Áfram. Sjálfur. Alltaf veit, farði. Go!
Aftur, já, góður! Spila! Ó, kemur! Herðu! Herðu, hver þarf að fá hann? Spila! Stoppa! Þú þarf að stoppa á því að renna. Næstur! Áttu var til! Hoppið! Vel gert, Július! Sjö Júla! Vel gert! Flottur Valdi! Vel gert, Renni! Á, góður Valdi! Valdi! Góður! Halda fram! Kíkir inn! Flottur Einar! Steppi! Ælir, farðu með Nóa. Jónur! Hendur! Júli, nei, Einar! Þetta getur verið tekið! Júli, fyrirgæðu!
Still up! Still up! Alvare, kjörðu! Finnur, kjörðu! Vel spila! Vinna móti! Júli! Alvare! Þú getur skotið hana! Eiður! Þetta er skot! Otto Viktor! Spila! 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 Vel gert! Vel gert! Frábært spil! Kemur! Vinna! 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 Kom út! Frábær vörn!
milli staða til að gera og græja. Ég tók ekki hlýja, gerði garðið fræja. Útum á stólnum bíl, stáðar munu sláðast. Mætti mamma rauðu ljós og vissum myndi gráðast. Pítsabær, stórum mamma skrifa söguna og tókum eftir tíma til gröfinni með í gröfina. Ekki mikið títi, sjáum okkur þessa sér og svo sigur títi. Það tengum upp í bíðir og frá krikja nýri kóð. Settir fyrir stærnum skóp eins og Hilma Gunnarsson. Eigum heima í vestu dyr og gestur ég er fengitinn. Báðasti bíkara, tíðir, móbilinn og þáttu fyrir bæinn minn. Vinni mín og fjölskyldur, 270 fyrir allt. Ég lifi fyrir 270, 360. Carmen, Jonas, stay over. 3, 2, 1, byrja! Yes, mæta. Jonas, Óli. Carmen, hér. Heiður, Ok, Carmen, Óli, yes, mæti. Yes, mæta. Frábær, Sóley. Komstu með, Carmen, lyftu nær. Skjóttu. Yes. Carmen, já. Carmen,
gert! Já, skaffa, já. Já, skaffa, löft inn í, standa á. Stefán, fara inn í. Og núna svartið. Yes! Stefán! Jónas, það er til, Jónas! Skaffa! Hei, Elfur, fara inn í deg! Írana! Niður, mætti Elfur! Elfur, þetta! Kalla, hvað þú varst fram að byggja frammi? Jóna líka frammi, Kalla! Hvað þú var? Kalla, hvað þú var? Elfur, legg á mér, Kalla, hvað þú var? Kalla fór. Yes, og upp með hana, sista. Fastur upp, Elfur. Kalla bróðar. Hei, Elfur, Kalla. Yes, Óli. Kalla, upp. Fastur. Fastur, kom með. Frá. Fasta, upp.
Ástað! Flottur Egill! Og eftir! Glæsilega vörðarður! Hallgunnar, tilbúin að tjekka, strákar, tjekka! Verður að tjekka! Egill, gott aftan! Egill, gott aftan! Þannig frá! Átta, jafna! Flott, Viktor! Vel gert, Viktor! Vel gert! Viktor eftir, Einar! Rostan farið. Já, upp, sterkur! Hafnaleg, Viktor, hafnaleg! Já! Flottur! Og næsti! Hafnaleg, Viktor! Glæsilegt, Viktor! Frábært, Viktor! Tilbúinir, Ívar, strákar, tilbúinir, einn til. Aftur, Viktor. Flott. Kanskje Elvar, snakka með þig. Skildi, sparka næst í bústa. Áflestek, Dúlur, vinna. Glæsileg. Flottur Elvar, Tilbúinir. Dagur. Hörður! Viktor! Backa! Ekki allt
Ekki allir! Spila Viktor, spila! Sjá Björn! Hvar er Björn? Já, spila Björn! Spila Viktor! Ásta Björn, Ásta! Já, vinnum aftur! Freysteinn! Við erum tilbaka! Afstæð! Ísak! Komið! Hey, kom där!
Þetta var eitthvað sko, bara eins og í gær, þetta bara tekið tíma að prósessa þetta. Það satt ekki skil. Öllum málum fyrir þá.
Siggi!
Sjá Kristín niðri! Sjá markmann bara, markmann! Elma, bakka! Hei, bra, Mari! Frábært Elmar! Frábært, flottir! Elma, fljóttu sér
Finnbogi. Marcus, kom maar! Naar hem! Kom maar! Ja, ja. Afstuur! Kom maar! Ja, och så!
næsti. Takið fram! Hey! Síðan! Herðunum! Sjálfur! Svo langur! Klári Lía! Hålla borta! Kom igen! Pressa! Nice, Torvir, Rian!
Kemur. Sendi góla í það! Passa þig! Ári hendur! Akkurat! Ég kom upp! Æ, Jaki, hvað er þú? Jaki, út! Segir hérna! Það kemur í það! Markus hér! Markus, hvað er inni? Rólur hér. Róli, hún með hann. Óla hinmen. Já, sjálfur. Nei, keflaði ekki, gætum. Já. Sér Ólaf, segja ég.
Síðustu séðan fyrir östra fóröldra. Síðustu séðan fyrir þig östra fóröldra. Nei, þjálfarana. Eru þeir fyrir?
Róman! Veigar, sjáðu Veigar! Já, Gutti, þú feitur, alltaf í húnum meginn. Ekki fyrir Veigar meginn. Fram á þig, tekur við stærsta völdin, Veigar! Haukar, það laus maðurinn í teiknum! Horfið í kringum ykkur! Hlustið á! Flott þetta, Haukar! Aftur. Stækja aðeins. Alveg yfir. Haldið aðeins fókus.